Vanilla. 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 Frumuveður. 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 Birtast. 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 Uppgötva. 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 Hrár. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Æðislegt. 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 Þó. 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 Skortur. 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 Minka. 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 Venjulega. Venjulega. Frumuveður. Frumuveður. Birtast. Birtast. Uppgötva. Uppgötva. Hrár. Hrár. Slaka á. Slaka á. Æðislegt. Æðislegt. Þó. Þó. Skortur. Skortur. Minka. Minka. Byrja. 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 Jafnvægi. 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 Verkalýðsfélag. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Niðurstaða. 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 Setning. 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 Heyrnarlaus. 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 Gistiheimili. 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 Vitlaus. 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 Þráður. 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 Byrja. Byrja. Jafnvægi. Jafnvægi. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rétt. Rétt. Niðurstaða. Niðurstaða. Setning. Setning. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Gistiheimili. Gistiheimili. Vitlaus. Vitlaus. Þráður. Þráður. Gestur. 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 Ýmsar. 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 Upphátt. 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 Breið. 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 Stríð. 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 Jafnvel. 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 Sjastniðin. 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 Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Öðlast. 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 Þorp. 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 Gestur. Gestur. Ýmsar. Ýmsar. Upphátt. Upphátt. Breið. Breið. Stríð. Stríð. Jafnvel. Jafnvel. Sérstniðin. Sérstniðin. Dagblað. Dagblað. Öðlast. Öðlast. Þorp. Þorp. Ákveða. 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 Hugur. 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 Sofandi. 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 Undarlegt. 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 Forn. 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 Saltur. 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 Jarða. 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 Nemandi. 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 Veita. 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 Til. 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 Ákveða. Ákveða. Hugur. Hugur. Sofandi.
Sofandi. Undarlegt. Undarlegt. Forn. Forn. Saltur. Saltur. Jarða. Jarða. Nemandi. Nemandi. Veita. Veita. Til. Til. Rant. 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 Klárt. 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 Framundan. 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 Strand. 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 Meðan. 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 Forvitin. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Sápu. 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 Skifta. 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 Laun. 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 Rant. Rant. Klárt. Klárt. Framundan. Framundan. Strönd. Strönd. Meðan. Meðan. Forvitin. Forvitin. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Sápu. Sápu. Skifta. Skifta. Laun. Laun.
Half. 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 Now. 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 Gildi. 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 Teiknimynd. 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 Kvikmynd. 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 Yngri. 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 Rust. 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 Þvottahús. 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 Viðurkenna. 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 Hita. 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 Half. Half. Now. Now. Gildi. Gildi. Teiknimynd. Teiknimynd. Kvikmynd. Kvikmynd. Yngri. Yngri. Rust. Rust. Þvottahús. Þvottahús. Viðurkenna. Viðurkenna. Hita. Hita. Starfsfólk. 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 Hamingjusöm. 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 Ritgerð. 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 Áhrif. Áhrif. Áhrif.
Áhrif. Hrópa. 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 Dómi. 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 Brána. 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 Blindur. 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 Minniháttar. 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 Brúðkaup. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ritgerð. Ritgerð. Áhrif. Áhrif. Hrópa. Hrópa. Dómi. Dómi. Brána. Brána. Blindur. Blindur. Minniháttar. Minniháttar. Brúðkaup. Brúðkaup. Sammála. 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 Alveg. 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 Samskipti. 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 Cross. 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 Umhverfi. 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 Nagli. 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 Skoða. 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 Intak. Intak.
Inntak. Inntak. Sjón. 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 Laus. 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 Sammála. Sammála. Alveg. Alveg. Samskipti. Samskipti. Cross. Cross. Umhverfi. Umhverfi. Nagli. Nagli. Skoða. Skoða. Inntak. Inntak. Sjón. Sjón. Laus. Laus. Því. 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 Skjal. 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 Hlut. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Virðast. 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 Fyrirgefa. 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 Sett. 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 Venja. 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 Bardagi. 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 Því. Því. Skjal. Skjal. Hlut.
Hlut. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Grunn atriði. Grunn atriði. Byrðast. Byrðast. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sett. Sett. Venja. Venja. Bardagi. Bardagi. Tilgangur. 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 Staðreynd. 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 Menning. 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 Andardráttur. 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 Fræ. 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 Laukur. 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 Latur. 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 Hlutfall. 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 Dælt. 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 Tækifæri. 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 Tilgangur. Tilgangur. Staðreynd. Staðreynd. Menning. Menning. Andardráttur. Andardráttur. Fræ. Fræ. Laukur. Laukur. Latur. Latur. Hlutfall. Hlutfall. Dælt. Dælt. Tækifæri. Tækifæri.
Netto. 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 Hreyfing. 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 Máttur. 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 Ríkisborgari. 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 Glæpur. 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 Falleg. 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 Hvítkál. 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 Hvenær. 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 Skuld. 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 Throa. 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 Netto. Netto. Hreyfing. Hreyfing. Máttur. Máttur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Glæpur. Glæpur. Falleg. Falleg. Hvítkál. Hvítkál. Hvenær. Hvenær. Skuld. Skuld. Þróa. Þróa. Blokk. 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 Merki. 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 Sterkan. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Meiða. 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 Beya. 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 Útskrifast. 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 Ljóð. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Batna. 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 Blokk. Blokk. Merki. Merki. Sterkan. Sterkan. Dauður. Dauður. Meiða. Meiða. Beya. Beya. Útskrifast. Útskrifast. Ljóð. Ljóð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Batna. Batna. Líka. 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 Sjóða. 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 Augnablik. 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 Skína. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Fjall. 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 Lofa. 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 Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Viðgerð. Hápunktur. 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 Berin. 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 Líka. Líka. Sjóða. Sjóða. Augnablik. Augnablik. Skína. Skína. Hætta við. Hætta við. Fjall. Fjall. Lofa. Lofa. Viðgerð. Viðgerð. Hápunktur. Hápunktur. Berin. Berin. Bardaga. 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 Þræll. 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 Eðlilegt. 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 Finnst. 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 Hreiður. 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 Rúm. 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 Risastort. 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 Málmur. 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 Hækka. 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 Svo. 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 Bardaga. Bardaga. Þræll. Þræll. Eðlilegt.
Eðlilegt. Finnst. Finnst. Hreiður. Hreiður. Rúm. Rúm. Risastórt. Risastórt. Málmur. Málmur. Hækka. Hækka. Svo. Svo. Heimskur. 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 Tilkynna. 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 Þjást. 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 Slys. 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 Lög. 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 Hátt. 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 Eia. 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 Nál. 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 Áhuga. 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 Snyrtilegur. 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 Heimskur. Heimskur. Tilkynna. Tilkynna. Þjást. Þjást. Slys. Slys. Lög. Lög. Hátt. Hátt. Eia. Eia. Nál. Nál. Áhuga. Áhuga. Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Fast. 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 Trutla. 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 Klifra. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Kvarta. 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 Nema. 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 Jaft. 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 Endurskoðun. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Stigi. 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 Fast. Fast. Trutla. Trutla. Klifra. Klifra. Átta sig á. Átta sig á. Kvarta. Kvarta. Nema. Nema. Jaft. Jaft. Endurskoðun. Endurskoðun. Þar til. Þar til. Stigi. Stigi. Dropi. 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 Annaðhvort. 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 Vakna. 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 Merkja. Merkja. Merkja.
Merkja. Óvinur. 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 Endurtaka. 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 Á. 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 Blekkja. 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 Vavi. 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 Mið. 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 Dropi. Dropi. Annað hvort. Annað hvort. Vakna. Vakna. Merkja. Merkja. Óvinur. Óvinur. Endurtaka. Endurtaka. Á. Á. Blekkja. Blekkja. Vafi. Vafi. Mið. Mið. Heila. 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 Sérstaklega. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Eiður. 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 Vista. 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 Samfélag. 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 Lyfta. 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 Neta. Neta.
Netta. Netta. Stella. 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 Heila. Heila. Sérstaklega. Sérstaklega. Í gegnum. Í gegnum. Eiður. Eiður. Vista. Vista. Samfélag. Samfélag. Lyfta. Lyfta. Neta. Neta. Egg. Egg. Stela. Stela. Blása. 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 Framtíð. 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 Clark. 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 Kenna. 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 Samband. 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 Þunglindi. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Blessun. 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 Leith. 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 Kanski. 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 Blása. Blása. Framtíð. Framtíð. Klerk.
Clark. Kenna. Kenna. Samband. Samband. Þunglindi. Þunglindi. Íttu á. Íttu á. Blessun. Blessun. Leið. Leið. Kannski. Kannski. Heilla. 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 Tengja. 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 Svara. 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 Veðurfar. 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 Engin. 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 Yfirborð. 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 Járn. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þoku. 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 Hraður. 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 Heilla. Heilla. Tengja. Tengja. Svara. Svara. Veðurfar. Veðurfar. Engin. Engin. Yfirborð. Yfirborð. Járn. Járn. Halda áfram. Halda áfram. Þoku. Þoku. Hraður. Hraður.
Hlíða. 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 Traust. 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 Skin. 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 Fullorðinn. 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 Reglulega. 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 Opinber. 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 Skipstjóri. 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 Fjarlæga. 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 Markfalda. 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 Þjóð. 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 Hlíða. Hlíða. Traust. Traust. Skin. Skin. Fullorðinn. Fullorðinn. Reglulega. Reglulega. Opinber. Opinber. Skipstjóri. Skipstjóri. Fjarlæga. Fjarlæga. Markfalda. Markfalda. Þjóð. Þjóð. Járnbrautum. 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 Kvíða. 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 Einkennisbúningur. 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 Bráð. Bráð. Bráð.
Bráð. Svæði. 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 Sjúkdómar. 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 Tól. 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 Kasta. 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 Samningur. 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 Ríkur. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Kvíða. Kvíða. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Bráð. Bráð. Svæði. Svæði. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Tól. Tól. Kasta. Kasta. Samningur. Samningur. Ríkur. Ríkur. Tilheyra. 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 Sigla. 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 Virðingu. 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 Þótt. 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 Þyngt. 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 Sal. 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 Höndla. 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 Loki. Loki.
Loki. Loki. Saga. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Tilheyra. Tilheyra. Sigla. Sigla. Virðingu. Virðingu. Þótt. Þótt. Þyngt. Þyngt. Sal. Sal. Höndla. Höndla. Loki. Loki. Saga. Saga. Búa til. Búa til. Milljónir. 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 Hryllingi. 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 Pilla. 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 Þögn. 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 Kurtes. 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 Efni. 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 Útsending. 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 Hermaður. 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 Jarðvegur. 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 Hrættur. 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 Milljónir. Milljónir. Hryllingi. Hryllingi. Pilla.
Pilla. Þögn. Þögn. Kurteis. Kurteis. Efni. Efni. Útsending. Útsending. Hermaður. Hermaður. Jarðvegur. Jarðvegur. Hrættur. Hrættur. Sal. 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 Her. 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 Fagna. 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 Vaxa. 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 Vandræði. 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 Reikistjarna. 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 Verð. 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 Óvart. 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 Menta. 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 Undirbúa. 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 Sal. Sal. Her. Her. Fagna. Fagna. Vaxa. Vaxa. Vandræði. Vandræði. Reikistjarna. Reikistjarna. Verð. Verð. Óvart. Óvart. Menta. Menta. Undirbúa. Undirbúa.
Dagbók. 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 Klefi. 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 Samþykkja. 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 Fyrirtæki. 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 Smiður. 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 Flókið. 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 Stormur. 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 Brenna. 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 Alvöru. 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 Lána. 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 Dagbók. Dagbók. Klefi. Klefi. Samþykkja. Samþykkja. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Smiður. Smiður. Flókið. Flókið. Stormur. Stormur. Brenna. Brenna. Alvöru. Alvöru. Lána. Lána. Þekki. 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 Hætta. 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 Grunnur. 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 Skemmtun. Skemmtun. Skemmtun.
Skemmtun. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Varla. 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 Meðaltal. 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 Hósti. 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 Þekki. Þekki. Hætta. Hætta. Grunnur. Grunnur. Skemmtun. Skemmtun. Draga úr. Draga úr. Varla. Varla. Meðaltal. Meðaltal. Einn. Einn. Bob. Bob. Hósti. Hósti. Verslun. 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 Nágranni. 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 Röð. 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 Hala. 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 Dugleir. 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 Ákæra. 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 Dæmi. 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 Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Fjársjóður. Sveifla. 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 Uppbygging. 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 Verslun. Verslun. Nágranni. Nágranni. Röð. Röð. Hala. Hala. Duglegir. Duglegir. Ákæra. Ákæra. Dæmi. Dæmi. Fjársjóður. Fjársjóður. Sveifla. Sveifla. Uppbygging. Uppbygging. Horn. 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 Kerti. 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 Hugrekki. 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 Stoltur. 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 Skipa. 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 No. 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 Istaden. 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 Tungu. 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 Átak. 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 Vinna. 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 Horn. Horn. Kerti. Kerti. Hugrekki.
Hugrekki. Stoltur. Stoltur. Skipa. Skipa. Nó. Nó. Í staðinn. Í staðinn. Tungu. Tungu. Átak. Átak. Vinna. Vinna. Mæta. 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 Landamærin. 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 Tilfinning. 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 Snjallt. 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 Þreyttur. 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 Listi. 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 Umfang. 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 Kabli. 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 Úlingur. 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 Heppnast. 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 Mæta. Mæta. Landamærin. Landamærin. Tilfinning. Tilfinning. Snjallt. Snjallt. Þreyttur. Þreyttur. Listi. Listi. Umfang. Umfang. Kafli. Kafli. Úlingur. Úlingur. Heppnast. Heppnast.
Tilhneigur. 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 Vakandi. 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 Vefja. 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 Herra. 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 Ferð. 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 Áskorun. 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 Engill. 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 Nokkrir. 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 Undir. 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 Tilhneigur. Tilhneigur. Vakandi. Vakandi. Vefja. Vefja. Herra. Herra. Ferð. Ferð. Áskorun. Áskorun. Engill. Engill. Nokkrir. Nokkrir. Undir. Undir. Undirstöðu. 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 Kastala. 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 Mannfjöldi. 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 Náttúran. Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Hvar? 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 Vatn. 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 Banka. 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 Útskýra. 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 Aðgerðalaus. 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 Tíma. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Kastala. Kastala. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Náttúran. Náttúran. Hvar? Hvar? Vatn. Vatn. Banka. Banka. Útskýra. Útskýra. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Tíma. Tíma. Tónalegur. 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 Endanleg. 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 Fara. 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 Spenntur. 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 Kannski. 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 Skuggi. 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 Kallkyns. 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 Mikill. Mikill.
Mikill. Mikill. Gestgjafi. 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 Útbreitt. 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 Tónalegur. Tónalegur. Endanleg. Endanleg. Fara. Fara. Spenntur. Spenntur. Kannski. Kannski. Skuggi. Skuggi. Kallkyns. Kallkyns. Mikill. Mikill. Gestgjafi. Gestgjafi. Útbreitt. Útbreitt. Eiturlif. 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 Dómari. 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 Húsgögn. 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 Staða. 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 Venta. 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 Tugi. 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 Mars. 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 Naunki. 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 Melungs. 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 Vondur. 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 Eiturlif. Eiturlif. Dómari. Dómari. Húsgögn.
Húsgögn. Staða. Staða. Venda. Venda. Tugi. Tugi. Mars. Mars. Náungi. Náungi. Melungs. Melungs. Vondur. Vondur. Villa. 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 Himinn. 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 Raunverulegt. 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 Nauðsynlegt. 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 Strax. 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 Bakgrunnur. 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 Hætt. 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 Sturtu. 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 Málfræði. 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 Pottur. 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 Villa. Villa. Himinn. Himinn. Raunverulegt. Raunverulegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Strax. Strax. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Hætt. Hætt. Sturtu. Sturtu. Málfræði. Málfræði. Pottur. Pottur.
Heiðarlegur. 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 Skulda. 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 Sársauki. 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 Tapa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Fylgja. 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 Fær. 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 Hæl. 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 Krukku. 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 Helvíti. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skulda. Skulda. Sársauki. Sársauki. Tapa. Tapa. Æfa sig. Æfa sig. Fylgja. Fylgja. Fær. Fær. Hæl. Hæl. Krukku. Krukku. Helvíti. Helvíti. Sviði. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Stöng. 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 Örlítið. Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Höfuðborg. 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 Dögun. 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 Tvisvar. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Undra. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Sviði. Sviði. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Stöng. Stöng. Örlítið. Örlítið. Höfuðborg. Höfuðborg. Dögun. Dögun. Tvisvar. Tvisvar. Rukla saman. Rukla saman. Undra. Undra. Bæta við. Bæta við. Gott. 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 Mikið. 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 Móta. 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 Rött. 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 Árás. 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 Pita. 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 Vase. Vase.
Vasi. Vasi. Fjórðungur. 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 Bogi. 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 Gott. Gott. Mikið. Mikið. Móta. Móta. Rödd. Rödd. Árás. Árás. Pita. Pita. Vasi. Vasi. Fjórðungur. Fjórðungur. Bogi. Bogi. Tjá. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Þykkt. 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 Bending. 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 Ræða. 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 Búast. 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 Blaði. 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 Ermi. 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 Navi. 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 Thiona. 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 Tjá. Tjá. Brjóta saman. Brjóta saman. Þykkt.
Þykkt. Bending. Bending. Ræða. Ræða. Búast. Búast. Blaði. Blaði. Ermi. Ermi. Navi. Navi. Þjóna. Þjóna. Fullkomin. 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 Rúlla. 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 Snúa. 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 Passa. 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 Jarðaber. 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 Deila. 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 Tækni. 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 Skin. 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 Skartgripir. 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 Festa. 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 Fullkomin. Fullkomin. Rúlla. Rúlla. Snúa. Snúa. Passa. Passa. Jarðaber. Jarðaber. Deila. Deila. Tækni. Tækni. Skin. Skin. Skartgripir. Skartgripir. Festa. Festa.
Back. Stykki. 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 Giská. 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 Olusk. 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 Keppinautur. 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 Háskóli. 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 Vináttu. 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 Skell. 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 Leiða. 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 Viðskipti. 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 Stykki. Stykki. Giská. Giská. Olusk. Olusk. Keppinautur. Keppinautur. Háskóli. Háskóli. Vináttu. Vináttu. Skell. Skell. Leiða. Leiða. Viðskipti. Viðskipti. Rökrétt. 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 Æsku. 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 Áhersla. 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 Vængur. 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 Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Svipað. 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 Ævintýri. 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 Umræðu. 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 Innan. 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 Pakki. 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 Rökrétt. Rökrétt. Æsku. Æsku. Áhersla. Áhersla. Vængur. Vængur. Hér að framan. Hér að framan. Svipað. Svipað. Ævintýri. Ævintýri. Umræðu. Umræðu. Innan. Innan. Pakki. Pakki. Tilraun. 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 Verski. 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 Frekar. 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 Meðal. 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 Beint. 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 Tyggja. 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 Lof. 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 Tímaritið. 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 Þétt.
Þétt. Þétt. Þétt. Veðja. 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 Tilraun. Tilraun. Veski. Veski. Frekar. Frekar. Meðal. Meðal. Beint. Beint. Tyggja. Tyggja. Lof. Lof. Tímaritið. Tímaritið. Þétt. Þétt. Veðja. Veðja. Staður. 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 Einmitt. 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 Með. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Eðli. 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 Ástæða. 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 Bilið. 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 Ramma. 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 Grafa. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Staður. Staður. Einmitt. Einmitt. Með. Með. Skiptast á. Skiptast á.
Eðli. Eðli. Ástæða. Ástæða. Bilið. Bilið. Ramma. Ramma. Grafa. Grafa. Annars staðar. Annars staðar. Spjall. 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 Rafmaks. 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 Skattur. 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 Minnstur. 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 Aðal. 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 Festi. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Rautt. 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 Eitur. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Spjall. Spjall. Rafmaks. Rafmaks. Skattur. Skattur. Minnstur. Minnstur. Aðal. Aðal. Festi. Festi. Taka þátt. Taka þátt. Rautt. Rautt. Eitur. Eitur. Sækja um. Sækja um. Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Íbúð. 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 Tvöfalt. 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 Mikilvægt. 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 Verð. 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 Feimin. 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 Kæru. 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 Huga. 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 Skordýr. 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 Útsýni. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Íbúð. Íbúð. Tvöfalt. Tvöfalt. Mikilvægt. Mikilvægt. Verð. Verð. Feimin. Feimin. Kæru. Kæru. Huga. Huga. Skordýr. Skordýr. Útsýni. Útsýni. Vonsvikin. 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 Jörð. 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 Op. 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 Samtals. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hæð. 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 Framleiða. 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 Mögulegt. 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 Líkamlegt. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Jörð. Jörð. Opp. Opp. Samtals. Samtals. Maga. Maga. Á bak við. Á bak við. Hæð. Hæð. Framleiða. Framleiða. Mögulegt. Mögulegt. Líkamlegt. Líkamlegt. Starfa. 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 Staðbundin. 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 Góðgerðarstarf. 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 Eldri. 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 Þjófur. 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 Hitastig. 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 Kostur. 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 Byrði. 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 Ættingi.
Ættingi. Ættingi. Ættingi. Sérstakt. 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 Starfa. Starfa. Staðbundin. Staðbundin. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Eldri. Eldri. Þjófur. Þjófur. Hitastig. Hitastig. Kostur. Kostur. Byrði. Byrði. Ættingi. Ættingi. Sérstakt. Sérstakt. Rót. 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 Tilkynna. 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 Ull. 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 Æfa. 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 Aftur. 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 Geisla. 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 Lif. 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 Virkur. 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 Einmana. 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 Viðvörun. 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 Rót. Rót. Tilkynna. Tilkynna. Ull. Ull. Æfa. Æfa.
Aftur. Aftur. Geisla. Geisla. Lif. Lif. Virkur. Virkur. Einmana. Einmana. Viðvörun. Viðvörun. Flæði. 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 Keppni. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Heil. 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 Duft. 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 Kveiti. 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 Sandur. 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 Gera. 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 Erfitt. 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 Sýnishorn. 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 Flæði. Flæði. Keppni. Keppni. Á milli. Á milli. Heil. Heil. Duft. Duft. Kveiti. Kveiti. Sandur. Sandur. Gera. Gera. Erfitt. Erfitt. Sýnishorn. Sýnishorn. Skjóta. Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Koti. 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 Met. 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 Markmið. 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 Viss. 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 Tevja. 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 Mistakast. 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 Reynsla. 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 Vísvitandi. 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 Óformlegt. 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 Skjóta. Skjóta. Koti. Koti. Met. Met. Markmið. Markmið. Viss. Viss. Tefja. Tefja. Mistakast. Mistakast. Reynsla. Reynsla. Vísvitandi. Vísvitandi. Óformlegt. Óformlegt. Forðast. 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 Rómantísk. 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 Auður. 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 Keppa. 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 Verkefni. Verkefni.
Verkefni. Verkefni. Frelsi. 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 Eyðimörk. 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 Án. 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 Herferð. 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 Þægilegt. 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 Forðast. Forðast. Rómantísk. Rómantísk. Auður. Auður. Keppa. Keppa. Verkefni. Verkefni. Frelsi. Frelsi. Eyðimörk. Eyðimörk. Án. Án. Herferð. Herferð. Þægilegt. Þægilegt. Aldrei. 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 Sekur. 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 Öld. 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 Mitti. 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 Ósegur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Starf. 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 Heilsugæslustöð. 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 Hæfni.
Hæpni. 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 Satt. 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 Aldrei. Aldrei. Sekur. Sekur. Öld. Öld. Mitti. Mitti. Ósegur. Ósegur. Nú þegar. Nú þegar. Starf. Starf. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Hæpni. Hæpni. Satt. Satt.